Vagalatiya ku avanyisa ka vutsevu. Vamakwerhu, na loko un'wana a kumiwa a ri karhi a endla xihoxo, n'wina lava mi nga va moya, n'wi vuyiseni hi moya wa musa. Eka un'wana ni un'wana wa n'wina ndzi ri, tivonele leswaku na wena u nga ringiwi. Rhwalelana ni mindzwalo, kutani hi ku endlisa sweswo, mi ta va mi hetisa nawu wa Kreste. Hikuva loko un'wana a ehleketa leswaku yena i nchumu, kasi a nga nchumu wa tikanganyisa. Un'wana ni un'wana a kambisise ntirho wa yena, ku ri kona laha a nga kotaka ku tidzunisa hi swa yena, ku nga ri hi swa un'wana. Hikuva un'wana ni un'wana u ta rhwala mpingu wa yena. Loyi a dyondzisiwaka rito, a pambulelane ni mudyondzisi wa yena swilo swo saseka hinkwaswo leswi a nga na swona. Mi nga tshuki mi tixisa, Xikwembu a xi vungunyiwi. Xin'wana ni xin'wana lexi munhu a xi byalaka, u ta tshovela xona. Loyi a byalaka swo tsakisa ntumbuluko wa yena wa nyama, u ta tshovela leswo bola leswi humaka eka ntumbuluko wa yena wolowo. Kambe loyi a byalaka swo tsakisa moya, u ta tshovela leswi humaka eka moya, byi nga vutomi lebyi nga heriki. Loko hi ri karhi hi endla leswinene, hi nga karhaleni, hikuva hi ta tshovela hi nkarhi wa kona, loko hi nga heli mbilu. Hikokwalaho, mikarhi hinkwayo loko swi koteka, a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene, ngopfungopfu va ndyangu wa lava pfumeleke. Vonani xandla lexikulu lexi ndzi mi tsalelaka hi xona, ku tsala mina hi ndzexe, hi voko ra mina. Hinkwavo lava ringetaka ku tikomba va ri lavanene ni ku tidzunisa hi swilo swa laha misaveni, hi vona lava va mi sindzisaka ku yimba. Va endlela ntsena leswaku va ta ka va nga xanisiwi hikwalaho ka xihambano xa Kreste. Hikuva hambi va ri lava sindzisaka swa ku yimba, a va hlayisi nawu, kambe va navela ntsena leswaku mi yimba, va ta kota ku tidzunisa hi ku vula leswaku mi ni mfungho wa kona emirini wa n'wina. Loko a ri mina, a swi ve kule na mina ku tidzunisa, loko ku nga ri hi xihambano xa Hosi ya hina Yesu Kreste. Hikuva hikwalaho ka xihambano xa yena, swa misava eka mina swi vambiwile swi fa, na mina ndzi file hi tlhelo ra swa misava. Hikuva hambi munhu a yimbile kumbe a nga yimbanga, a swi vuli nchumu. Mhaka leyikulu i ku va xivumbiwa lexintshwa. Kurhula ni ku tsetseleriwa a swi ve ehenhla ka hinkwavo lava fambaka hi nawu lowu, ni ka vanhu hinkwavo va Xikwembu. Kusukela sweswi, ndzi nga ha karhatiwi hi munhu, hikuva timbanga leti ndzi nga na tona emirini, i mfungho wa leswaku ndzi hlonga ra Yesu. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste a ti ve ni mimoya ya n'wina vamakwerhu. Amen.